seekordne ööbimiskoht on meil meie nii-öelda uus auto, mis täna sai päris suure remondikuuri ja tühjandas me rahakukrut. Aga õnneks nüüd me oleme suhte Rainbow Beachi lähedal, meil on kuskil tund poolteist sõita sinna, et leitsime üks ööbimis ka. Ja siin me nüüd siis olema niisi ennast sisse seadnud. Ja endale päris mugava aseme teinud, saab täitsa sirgu vasta ennast. Siin ma olen rohkem lõpus kui mina, aga mina mulle vist soovib sõike ase ka. Saame praegu näha. Kui kanged olema. Kaks väga olulist asja ka, mis meil on olemas. Meil on silmaklapid ja kõrvatropid. Need on ka muskil tulevad. Ning homme siis alustame Fraser Islandi poole sõitmist. Esmakordselt hakkame sõitma liivarandu läbi autoga. Loodame, et kinni ei jää. Challenge võibolla on rohkem meil siis see jõe ületamine seal, kus siis high-tidega võibolla kuni 2 meetrit leid jõgavus. Et me üritame saada läbi 40 sentimetriga või 60, midagi sõikest. Loodetavasti homme samal ajal oleme siis oma campgroundi jõudnud. Saab põnev päev olema ja kindlasti ka huvitav öö. Peabki välja puhkuma. Aeg magama minna. Okei. Kätt on nüüd jõunud hommik, et saime autos kenasti magatud. Uni oli isegi parem kui näiteks õnnetus. Inget, kes te ärkasime üles, vaatasime kui juba kuus läbi, et magasime kuskil 8-9 tundi. Ja siis nüüd siis hakkame startima varsti Fraser Islandi poole. Nii, oleme nüüd liikumas Fraser Islandile. Kuskil 50 kilti on meil sõita Rainbow Beachile. Seal lähme sõikse praami peale. Võtsime Rainbow Beachi. Siit avaneb põhjusõike vaademi. Vand välja näeb. Inimesed telgivad rannas. Siin on näha ka, et on sõidetud liiva peal. Refit tuleb siis vastu lühemaks, et meil liiva peal oleks parem sõita, et me kuugi kinni ei jääks. Praegu natuke ärevus sees selle Fraser Islandi sõidu osas, aga ma arvan, see saab väga äge kogemus olema ja kiht elama. Nii, kas juba hakkab 20 peal minema? Vaikselt, natukene veel. Üks rätsis etis. Oleme nüüd siis juba selle tee lähedal. Siit hakkab liiva tee minema. Selle tee jaoks peab olema juba refil lastud 20 PSI peale, siis on see rõhutase. Ja siis hakkame minema praami peale. See on väga põnev, et natuke oleme juba randa ka näinud, et hästi ilus on. Tundub nagu paradiisisaar.